Operasi aljabar polinom. Soal, dengan menganggap Y konstan, hitunglah nilai setiap suku banyak berikut. Diketahui. X pangkat 3 min 3x kuadrat plus 2xy kuadrat plus y pangkat 3 plus y kuadrat x min 2 untuk y sama dengan x plus 2. Ditanya berapakah nilainya? Jawab. X pangkat 3 min 3x kuadrat plus 2 x y kuadrat plus y pangkat 3 plus y kuadrat x min 2. Itu kita ganti sekarang nilai y-nya menjadi x plus 2. Jadi x kuadrat min 3 x kuadrat plus 2 x kurung x plus 2 kuadrat plus x plus 2 pangkat 3 plus kurung x plus 2 kuadrat x min 2. Ini sama dengan ya. Sama dengan. Kok di bawahnya nggak sama dengan? Sama dengan. X kuadrat min 3x kuadrat plus plus 3 x kuadrat plus terlalu salah seri sama dengan x pangkat 3 min 3 x kuadrat plus 3 x pangkat 3 plus 12 x kuadrat plus 12 x plus x pangkat 3 plus 6 x kuadrat plus 12x plus 8 min 2 sama dengan 5x pangkat 3 plus 15x kuadrat plus 24x plus 6. Jadi itu dia hasilnya ya.